Andibulise bazalwane egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Ndiyambulela uba usigcinileyo kude kwafika olu suku. Ndifumana kulixesha elirayithi ngoba inkosi kudala ndimana ndiyibuza uba Nkosi ndithini, Nkosi ndenze njani, ndithethe na Nkosi. Kukho umbono, kukho isiprofethi ebesike safika emna bendisiphikisa. Ndikhumbula ndibuzwa ngabantwana last year ngale 23 September. Ndiphikisa abantwana bathi, mama, andithi kubhaliwe ezibhalweni ubana inkosi akho bani waziyo. Ndithi, ewe mntanam, izibhalo zitsho. Nenkosi ayazi, nguTata Thixo yedwa, nezithunywa zezulu azazi bubuya nini. So ke ngoku ndithi mna, ewe iBhayibhile itsho mntanam. So le nto ithethekayo akuyiyo, masingayikholelweni kuba kaloku kuthiwe kuzawubakho abaprofethi bobuxoki. Ndixelele uba bazalwana, ndinixelele into yobana ukhwela kwam ebhasini, ibhasi ihambile, andazi uba xa ndindawoni nendawo ndibuya emsebenzini ndikhe ndivala amehlo. Xa ndivala amehlo inkosi ke iye indibonise imibono kakhulu. Once ndivala amehlo noba ndilelanga ivele wavala amehlo ndibone sendivale amehlo kanti izondibonisa imibono. So ke ngoku njengoba ndivale amehlo ndibone isibhakabhaka si-blue kakhulu ngongathi sitsha, sikliya, si-blue kakhulu, nelanga ingathi lilayite kakhulu. Kuhla ilitye elibhrawuni elikhulu, eli litye ndiye ndayazi uba liza kum. Lilo lodwa, akho nto iyenye, livele nje leza liza straight liza kum. Ndavula amehlo ndothuka. Ngelo xesha ndiboniswa lilantuka eli litye ndibona ndiye ndanolwazi loba yilaa nto endiyithethileyo ukuphikisa. Ewe, izibhalo zitsho, inkosi nayo ayazi, inkosi uYesu. Zitsho izibhalo zithi nguBawo yedwa owaziyo. Akho bani waziyo usuku nomhla. So ke ngoku in-hour. So ke ngoku ndithe ke ngoku ebantwaneni ndiqonda uba heyi, ndithi ndibe nalo mbono ke ngoku ndisebhasini and ndayazi uba yilaa nto endiyithethileyo. Ndaqonda uba makhe ndiye enkosini, Nkosi ndicela undazise. Akuphelanga ntsuku zingaphi bazalwana ndithetha into eyenzekayo. UThembile waboniswa umbono after 2 days okanye usuku. Nanku lo mbono ndiwubhalile bazalwana, ndiyazi noba izawubonakala na. Ideyithi iyabonakala, 26. Uphumela nangaphaya ke ngumbono uThembile awaye wawuboniswa, inkosi embonisileyo ngala 24 kaAugust 2025. Ithi mandiyifunde, ithi phayana uthi uThembile, mama, ndiboniswe isibhakabhaka simnyama sonke, ndaboniswa i-rainbow enkulu. Uthi ndazibuza uba njani ebumnyameni, ii-planets zawa naleya inkulu kunomhlaba, ibhrawuni. Uthi umhlaba washeyikha kakhulu, ndeva umdumo xa usheyikha. Ndaze ndabona apha phezulu itroni kaTata Thixo, uhleli kuyo namadoda amakhulu kwaye kukho amafu amhlophe ngathi zezangonyama zenziwe ngamafu. Wayekhe wabona iingonyama ezenziwe ngamafu, zimhlophe kakhulu. Uthi ke ngoku nezithunywa zezulu, ndaze ndabona into engathi yiplastiki, ngaphakathi kuyo kukho ii-planets ezibhalwe amagama azo. Zawa zonke ezaa planets, zashukuma izindlu zabantu. Ndaze ndabona ngathi kukho oothixo ababini, omnye uneenwele ezimhlophe, omnye uneenwele ezimnyama. Ndaya kulo uneenwele ezimhlophe, wathi ubezazi ziza kuwa ii-planets. Lo uneenwele ezibhrawuni usuke waba ngumntu, xa zikhula iinwele waba ngumlungu. Kwavela igama emafini lisithi, this is a miracle. Ndifundelwe nguTata Thixo. Ndabona phaa phezulu kukho into engathi siskrini. Ndabona uTata Thixo wathi kuYohane, mna Yohane ndinguThixo waseNazaretha nowaseGalili. Wathi sityhile incwadi yesityhilelo 15, Luka 5. Ndabona kwiskrini kukho uYohane esithi mna ndingumprofethi ndiseBhayibhileni kwisityhilelo sam. Wathi masityhile incwadi yezenzo zabaPostile 2. Wathi uYohane oku kuzawubakho ngomhla ka-23 September 2025. Bazalwana, yile nto ebangele uba mandiyishere last year oko ke ngoku uThembile akubonisiweyo. Kuphindile futhi zahamba ixesha waboniswa neetafile, itafile ilungisiwe ezulwini ngumbhalo inoba bendibhudwe ideyiti.
ndabhala eyangezolo eyanamhlanje kanti ibingumbono wakusasa ebusuku. So uboniswe netafile elungisiwe ezulwini. Mandize ke ngoku kulo mbono ke ngoku ngomhla ka-23, umbono umhla ka-23 September ndaye ndawubhala phantsi. Nanku umbono. Ifowuni yam ayifoti kakuhle, ikhamera yam ayikho kakuhle. Umbono 23 September. Kulo mbono ke ngoku uthi uThembile, ndiphuphe umhlaba oyelo nomhlaba oyelo gold no-red. Kulo mhlaba uyelo kukho iigusha, kulo u-red kukho iibhokhwe. Ndabona usathana kweli cala lomhlaba o-red, ndaza ndambona utaThixo kweli cala lomhlaba ndaze ndambona utaThixo kweli cala lomhlaba oyelo. Xolo bazalwane. Ndambona utaThixo kweli cala lomhlaba oyelo kuba likhanya njengelanga. Waze wafika uMikhayeli nedimoni u-Antichrist balwa, waze uMikhayeli wamoyisa u-Antichrist. Ndabona umhlaba kweli cala li-red uguquka, wabaqubuda abantu iibhokhwe zayotshona emanzini. Kweli cala likataThixo awaguquka, wabuya waguquka wabuya wema kakuhle ubu-red umhlaba. Ndabona ukuba ujike wabhrawuni wanesanti. Ndaze ndabona izulu line-rainbow namafu ngapha nangapha kwayo i-rainbow. Ngaphakathi kukho itroni kataThixo uhleli kuyo. Kukho nomoya oyingcwele kumacala omabini. Phezu kwayo itroni kukho umoya ofana nesitshingitshane. Ndaze ndabona i-rocket spaceship. Wathi utaThixo masingene kuyo nabaya bazigusha abantu. Sayobona ii-planets, sazibamba ii-planets, Venus, Earth, Venus, Neptune, Jupiter. Saze saya ngaserayithi sabona sesisezulwini. Ndabona sebengabantu ezagusha benxibe iimpahla ezinde ezimhlophe. Batya ukutya, thina abantwana sayodlala nezilwanyana. Waze wathi utaThixo sityhile incwadi kaYakobi 5, uAmos 4, isityhilelo 2. Ndithi mandizishere ke bazalwana ezi ncwadi kuba kaloku apha ngaphandle kumiwe kolokuba ii-false prophets kuthiwa singabaprofeti bobuxoki. Kuthiwa simamela imfundiso ezilahlekisayo zabaprofeti bobuxoki. Inkosi imbonisile uThembile nge-23 ngale mini kanye ibithe iza kwenzeka ngayo. Kuba nam ngaphakathi kum bendiqonda uba le nto iza kwenzeka njani kuba izibhalo zibhaliwe kanje. So ke ngoku inkosi iyabonisa ubana yohlula izimvu ezibhokhweni. Ke ngoku xa sifunda incwadi yesityhilelo njengoba uThembile emnikile, incwadi yesityhilelo ithetha phaya ngamabandla abengekho redi. Amabandla abengekho redi, nam ngokwam bendingekho redi. Kuba kaloku izinto ezincinci ezifana neenqumbo, izinto ezincinci ofike uzenze ungalumkanga. Izulu liklini, izulu lingcwele, izulu lingenwa ngobungcwele, alingenwa ngumntu nje ozamane ezihambela emhlabeni, ozamane ethetha nje ngokungakhathali. Inkosi ifuna silungele ukuza kwayo. Aphinde ke ngoku anikezwe phaa uYakobi 5 phayana, phaa kuvesi 7. Uthi nyamezelani ngoko bazalwana ide ifike inkosi. Ithi niyabona umlimi uyasilinda isiqhamo sawo umhlaba esinexabiso elikhulu, anyamezele ngaso side samkele yaphambili neyasemva imvula. Nyamezelani nani, zizimaseni iintliziyo zenu ngokuba ukufika kwenkosi kusondele. Musani ukukrokrelana omnye nomnye bazalwana kuba ukuze ningagwetywa. Yabonani umgwebi umi phambi komnyango. Bathatheni bazalwana, uvesi 10, bathatheni bazalwana bam abaprofeti ababethetha egameni lenkosi babe ngumzekelo wokuva ubunzima nowokunyamezela. Yabonani sithi banoyolo abo banyamezelayo. Unyamezelo lukaYobhi naluva, nesigqibo senkosi nasibona, ngokuba inkosi inemfesane kakhulu, inenceba. UThembile unikezwe ezi ncwadi noAmos 4 naye uyathetha bazalwana, sizifunde izibhalo. Xa inkosi inika umntana wayo izibhalo masizifundeni kuba kaloku uyathetha phaa ezibhalweni. So bazalwana ndithi ke ngoku mandikhe ndishere oku.
ndikuveze kuba kaloku uThembile uphindile futhi wanikezwa incwadi apha xa kuvuka ngefo, ngumbono wayizolo kwangefo andisakhumbuli ngumbono walapha apha entsukwini. Phaya unikezwe incwadi, uthi xa ndimbuza kuba uvele wathi mama ndikhumbula incwadi, ndamrekhodisha ke xa elantuka incwadi ayezichaza. Ndazombuza ke ngokuba ubone ntoni, uthi andibonanga nto. Uthi kodwa ndive izwi, ubone kwindawo enamafu, andazi noba yinkungu, uthi noba yinkungu noba ngamafu mama. Uthi kodwa kukho izwi elithetha kakhulu. Ndithi ke ngoku eli lizwi lazenjani uba lelikaTathixo? Uthi kaloku ukho laa moya ungenayo ngaphakathi kum. Waze wathetha ke ngoku uTathixo wathi sifunde ezi ncwadi. So ke ngoku incwadi azinikeziweyo Thembile ngu-Isaya 1, bazalwana, khe sifunde uba uTathixo ingqumbo yakhe izawela phezu kwethu uba silungise, uba sisathandaza izithixo, uba enkonzweni kusafakwa amanzi namakhandlela neentoni, izinto ezirongo. UTathixo uthi zilisikize ezo nto phambi kwam, akazifuni uTathixo. So ke ngoku iNkosi ifuna ukuba sinikezwe igama likaYesu Kristu. Ngalo igama likaYesu Kristu siphiliswa ngamanzi, bazalwana. Akathi iNkosi ukuze sive kubekho imiqhumiso eyenziwayo, kubekho amakhandlela alayitwayo. Bazalwana, iNkosi ifuna ndithethe inyani kuba ithema ndishumayele nguquko. Abantu mabaguquke, iNkosi isondele. So ke ngoku unikezwe le ncwadi uSityelelo 1, simfunde wonke bazalwane, waze wanikezwa uEzekiel 2, chapter 2, waze wanikeza Isityelelo 7. Isityelelo 7 akaqali ke usinikezwa kuba apha kule mibono ye-last year usinikezwe kaninzi. Ukutywinwa kwe-144,000. Kuzawutywinwa abantwana benkosi aba-144,000 bazawutywinwa. Ngalo eli xesha iNkosi iyasilungisa, iyasipripherisha. Silifundile elaa lizwi phaa, iphinde ithi umbono wabangcwele ezulwini, utsho uYohane phaya kuSityelelo 7. Kuba itshapta xa iNkosi isinikile siyifunda yonke, asifundi ethile siphele, siyifunda yonke. Ndizawuthi gqabagqaba ke kwincwadi kaEzekiel le endibonayo uba yona ibihle isiza kuThembile ukwenzela omelele aze angoyiki. Ithi phayana chapter 2, ithi ukuthunywa kokuqala kwaHezekile ukuba abe ngumprofethi. Wathi kumnyana womntu, yima ngeenyawo zakho ndithethe nawe. Kwangena ke umoya kum xa ebethetha nam, wandimisa ngeenyawo zam, ndamva othetha nam. Uye wamangaliseka ke uThembile, nam ndothuka kuba kaloku ndimbuzile kuqala phambi koba siye kule ncwadi, bendingayazi ke yona ke le. Uthi mama, njengoba laa moya ungenile kum, uthi nalapha nje kutshiwo. So uEzekiel ke ngoku uThembile uTathixo khange abone iNkosi uYesu, uvele wabona nje oba laa nkungu, uyana uthi yinkungu. Uthi ilizwi lithethe phayana kwangena umoya kuye. So ke ngoku nantsi isibhalo sisitsho. Uye wothuka ke uThembile, nam ndamangaliseka kodwa ndavuya uba iNkosi ibonisa uba Nkosi Thembile ndiyakuthuma njengomprofethi. Ithi wathi kumnyana womntu, ndikuthuma koonyana bakaSirayeli kwiintlanga ezingabagwiliki, abagwilikileyo kum. Bona nooyise babo baxexile kum, kwada kwayile mini oonyana bazingwanyalala ubuso, balukhuni intliziyo. Ndikuthuma kubo uze uthi kubo, itsho iNkosi uYehova, ke bona nokuba bathe beva, nokuba bathe bala, kuba bayindlu enenkani, bayakwazi ukuba bekukho umprofethi phakathi kwabo. Wena ke nyana womntu, musa kuboyika, ungawoyiki amazwi abo. Nangani usemarhawini nasemeveni, uhleli phezu koonomadudwana, musa ukuwoyika amazwi abo, ungaqhephuki mbilini bobuso babo, kuba bayindlu eneenkani. Wathethe ke kubo amazwi am, nokuba bathe beva, nokuba bathe bala, nokuba baneenkani. Wena ke nyana womntu, yiva endikuthethayo kuwe, ungabi nenkani njengale ndlu inenkani. Yakhamisa udle endikunikayo. Ndabona naso isandla solulwe kum, nantso incwadi isongwayo, wayitwabulula phambi kwam, yaye ibhalwe ngaphakathi nangaphandle, kubhalwe kuyo izimbonono nezikhwino nezimema. Nalo ke ilizwi uThembile anikwe lona yiNkosi. So ke ngoku ndithi mandiqale phi? Kulaa 2023, kuba abantu bathi umprofethi wobuxoki, wathi ulahlekisiwe kodwa uboniswe ezulwini. Uba niyakhumbula bazalwana, kwimibono yokuqala
uThembile ubone inkosi ilapha endlini, uzibonile zonke izinto. Inkosi yamane imthatha yohlala ezulwini, adlale athandaze ne-24 elders. So ke ngoku ndiza nalela ntuka ke ngoku nalo mbono ukwenzela into yobana uqhubekeke izwi lenkosi, ngokuba inkosi ifuna othe yambonisa izwi umntu makaligqithise, angaligcini kuye. So ke ngoku inkosi ifuna sikhuthalele ufunda izwi layo. Masizifundeni izibhalo sive, apho singa-andastendiyo sicele uba Nkosi, nakulo umbono ndiyacela bazalwane, thandazani uba Nkosi ndicela undazise ngale 23, kuba kaloku abaninzi baye bala bengakhange bawuhlole umoya, bengakhange babuze enkosini. Njengam nam endisuke ndala, kodwa inkosi yandenzela inceba yandibonisa. So ke ngoku uthi umpostile Pawulos phaa ezibhalweni, uthi umoya musani ukumcima, iziprofeto musani ukuzala. Uthi hlolani, cikidani bonke oomoya, nithathe leyo kuyiyo. So ke ngoku kufuneka sicikide, singasuke sithathe, kuba kaloku baba banintsi abaprofethi bobuxoki. Bona bayeza siyayazi, and sebekhona abaninzi, sebekhona kungoku. Kodwa kaloku abanomoya oyingcwele, xa ucele umoya oyingcwele, Nkosi ndicela undityhilele, uza kutyhilela kucace utaThixo. Nam bendingali, bendingayivumi i-23. Ndanyanzeleka uba ndiye kwi-podcast kamzalwana uba siyithethe le ndaba. Xa sesiyithethile ke ngoku nakho ayenzeka, kodwa kanye ngalaa mini inkosi yambonisa laa mbono werokethi. Abangcwele bonyuka besiwe ezulwini, abaziibhokhwe behlabathi baqhutyudwa ngaphantsi. Ithi inkosi uba nenceba uba mabasinde, ingaba ngasinda bonke. Uthi ingaba ngasinda bonke, nabo bathi soloko kwathiwa inkosi iyabuya, kuthiwa masiyazi into yobana imini enye ezulwini ifana neminyaka 1000 emhlabeni. So ke ngoku masihlale nemlindweni bazalwana, sizilungisa, sixolisa, sirepenta. Abantu mabaguquke bazalwana, bazalwe ngokutsha. Umntu amkele uYesu, avume ngomlomo, agqibe ngentliziyo, avume ngomlomo, amvume uba uYesu Kristu ungunyana kaThixo. Yena wafa, wavuka, efela thina. Wayengafeli abanye abantu, wayefela thina. Njengokuba ezibhalo zibhale ngooYerusalem, zibhalwe ngoosirayeli, ngoobani, izizwe apho utaThixo benengqumbo ngazo, ngoku nengqumbo ngathi apha. Sesiseso sizwe ngoku, kuba kaloku amanyala enzeka emhlabeni, izinto zirongo ezinkonzweni, akusafanele kushumayelwe inyaniso kataThixo. Sizawugwetywa bazalwane, kuba inkosi ifuna abo ibabekileyo ngaphambili uba bashumayele, mabashumayele inyani. Baphi ooPetros banamhlanje, baphi ooPawulos banamhlanje bazalwane? Masike simeleni inyaniso. Lixesha libi ngoku. Masike simeleni inyaniso, kuba uba siyithethi inyaniso, isihogo sikhamisile for thina. Uba siyithethi inyaniso yenkosi, funeka uxolele ulahlekelwa kuko konke ngenxa yenkosi, kuba kaloku nayo ilahlekelwe kuko konke, yabunikela ubomi bakhe ngenxa yethu. So ke ngoku xa inkosi ithi thetha koonyana bakaSirayeli, yithi mabayeke umbulo, yithi mabayeke ukrexeza, yithi mabayeke izithixo. Uthi umphefumlo wam uzithiyile ezo zinto, ukuqhumisela kooBhahali. Inkosi ayifuni. Kufuneka siziyetyeni bazalwana, masishiyeni amanzi, sishiyeni amakhandlela, sishiyeni iityuwa, sishiyeni izinto umntu athembela kuye xa esenkonzweni uba xa ikhona inkonzo ayizungena emakhandleni engalayitwanga. Bazalwana, ezi zinto ziyasilahlekisa. Inkosi ifuna yona sinikezwe igama likaYesu Kristu kuphela. Lilo lodwa igama esilinikiweyo, lilo lodwa igama esilinikiweyo phantsi kwelanga. Zange seza nakhandlela nakakade. Into ekhandwe ngumntu nasi ikhonza njani? Fanele sikhonze uYesu bazalwana, ngenene nangenyaniso. Ndithetha oku kuba ndisazi uba inkosi ithe mandikuthethe. Inkosi ithethile kum nangaphambili. Ezam izilantuka izityhilelo, imibono ndizayithetha nayo kuba inkosi yenze into yobana mandiqine, yandipheka, yandomeleza into yobana zizawubakho amaxesha obunzima. Uzawulahlekelwa, ushiye konke, abantu bakuxhome nasemnqamlezweni, ukuxhoma emnqamlezweni kukuthetha into yobana uzawuva ubunzima endleleni kaKristu, lo wabethelelwe emnqamlezweni. Uzawuva ubunzima, baza kuflathela abantu bakubize ngamagama. So eyam inkosi mna yandixhobisa bazalwane. Yile nto ke ndiyimela inyani, ngixola ushiyeka ndodwa. Inyaniso yenkosi kufuneka siyimele, ixesha liphelile. Alisekho ixesha lodlala ngoku. Siyayibona imibono, inkosi ithatha abantwana, inkosi iyasebenza ngapha nangapha, ibonisa abantwana bayo imibono. Ithi bantwana bam ndiyabuya, ndiyabuya, ndiyabuya. Kodwa thina senza njani? Sisahlala ekunxileni, sisahlala ekwenzeni iziyolo zalo mhlaba.
uSathane uyavuya bazalwane, and emkhathini akuphumlwanga. Emkhathini abaphumli, ubona kwasebusuku nje uba besihlasela uSathane, kodwa simile ngegama likaYesu, asibuyeli umva. Amen bazalwane, ndiyabulela kakhulu, Inkosi inisikelele. Siqineni, sibhekeni phambili, masibhekeni phambili. Noba ukholo soluncinci uva uyadinwa, uyaphelelwa endleleni, yazi uba umpostile uPawulos uthi ngexesha ndiphelelwa ngamandla kuxa ndinamandla. Apho inkosi yazibonakalisa khona, apho uSathane isithunywa sikaSathane besimhlasele. Yathi xa ithi ucela inkosi imohlulele, wathi inkosi ubabalo lwam lukwanele.